Hello everyone and welcome back. Mane moi nije bi pastor maiki hua karne moi laga experiences, moi laga learnings khan apni khan majot te bi janai dibole mon ase. So aji laga topic tu hoile that qualities that a pastor's wife must have na. So ekta skill koile bi, nohole quality koile bi, ekta pastor laga maiki bitor te hobo lage. Jodi naturally etu te gifted nai koile, moi khan etu tu learn koribo lage, nohole etu tu hone koribo lage koi kene na. To kile mane pastor laga maiki ase koile ekta alag expectation, ekta alag manu khan pora ekta bhabna ahi jai, "Oh, tai tu pastor laga maiki ase, etu karne etu tu hobo hi lage na, etu tu tai koribo hi lage na," expectation ahi jai. So kunba teacher nohole kunba lawyer nohole army te thaka khan laga maiki khan upor te to moi khan eneka expectation iman na kore na. To moi etu video te kobole thaka tu hoile manu khan laga expectation hoi, tai khan ki expectation kori ase, etu te sob 100% moi khan koribole try koribo lage, nohole tai khan laga expectation nishna hi jabo lage, eneka nohoi. Hoile bi kiba certain qualities ase na, juntu moi khan nije naturally gifted na hoile bi, etu tu moi khan try koribo lage, jiman tak parile moi khan etu tu koribo lage as pastor's wife na, because aru Ishwar tu moi khan laga life pora bi as a pastor's wife ki kori dibole mon ase na, etu karne moi khan bi etu qualities aru etu skills tu moi khan bi hobo lage. Etu sabse number one hoile tu communication skill na. Etu tu communication kowa tu ekdam bhal sermon dibole, preaching koribo para, etu nohoi. Moi yate kowa tu communication kowa tu kotha na, manu khan logot kotha koribo paribo laga ekta skill tu moi khan olop hoile bi hikibo lage na. Hoi, sob pastor laga maiki khan tu sob ekdam extrovert aru bhal pora manu khan logot kotha koribo para khan hi shadi kori kene ahishe. Etu tu compulsory nohoi na. Moi khan kunba khan tu bishi shy bi thake aru bishi introvert bi thake, aru moi bi ekta introvert thakishe na, bishi sal age moi laga ghor te bi, ama khan ghor te thaka time te jodi guest khan ahile moi tu darwaja piche te jai kene luki jai na, aru nohole darwaja band koribo, aru moi ke namatile bi bhal ase koi kene ekdam manu khan usor te jabole mon nai, kile mane jaile kotha koribo lagibo, ki kotha koribo na koi kene, aru ekdam manu khan age te khara korile bhoi, ekta shyness, ekta introvert, ekta character moi laga bi thakishe. Hoile bi aste aste moi etu tu overcome koribole bishi try korishe, aru kitab khan porishe, keneka communication koribo lage na. Apni khan tu eneka resources bi nohobo bi lage, kitab khan poribole time bi nohobo pare. Hoile bi khali manu khan logot, church members khan, church khatam hua piche ene jai kene, no, hath milai kene, nohole apni khan keneka apni laga culture te ase na, aru Nagaland phale to mostly handshake kore, aru apni keneka ase, aji bhal ase na, keneka ase koi kene iman hudi dile bi na ekta starting hoi jabo. To apni khan ke etu encourage kori dibo mon ase. To etu karne to apni first to hoile, ekdam shy apni ase, introvert ase koile ekta choto choto goals na, small goals rakhibi nije karne. Aji to moi ekjon logot hoile bi kotha koribo na. Aru kotha koribo kowa tu apni hi, mostly manu khan tu, maiki khan tu bhoi kora tu, "Aya, moi ki kobo na? Aru moi kiba koile tai khan bhal pabo na napabo? Moi kelo tai khan ekdam, they may not like me. Aru kun interested hobo na moi logot kotha koribole?" Eneka bi bhabibo pare. Hoile bi you don't have to talk mostly na. So, communication koribole laga ekta trick koile bi apni khan questions na, questions hudibi. So best communicators are the one who ask questions. So apni question hudibi na, apni nije karne, nije laga life dusra khan ke kowa age, tai khan keneka ase na, tai khan laga life te ki ho ase, bacha khan ki kori ase, maiki khan laga tu kotha koribole aru easy ase na, bacha khan aru mota khan laga kam, nohole apni khan laga health laga issues khan, ekta duita questions hudile bi bishi ulai jai na. So eneka apni khan bi try kurile aru bishi manu sob 80 members ase koile 80 logot bi kotha kuribo nalage na, 200 ase koile 200 logot jai kene kotha kuribo nalage, hoile bi ekta duita apni ekta goal banai kene jaile na, aji girja piche to, aji church khatam hua piche to moi ekjon nohole duijon logot bi kiba to ekta kotha kuribo na, tai laga family laga kiba janibo nohole aru tai ke, tai keneka ase aru etu at least no, eku nohole bi tai laga naam tu aji moi jani kene ahibo de koi kene ekta goal ekta already mindset banai kene jaile easy hobo na, aru etu tu aste aste develop hobo. So ekjon aru next week maybe duijon aru after 2-3 months maybe you will be able to talk with more than 10 people. To etu karne apni khan mon choto na kuri kene na, aru etu bhoi, etu fear, anxiety etu to chari dibo lage. Aru kile mane moi khan Ishwar laga kam te mota khali pastor laga calling ase, moi to ene ghor te bohi bole ase, bacha khan hi sabole ase, etu hi nohoi kene mota laga calling ase hoi, tai to shepherd hoi jaise etia na, to hoile bi moi khan to shepherd's wife na, to indirectly hoile bi moi khan bi aru ministry te eneka ahi jaise na. So etu karne moi khan least moi khan koribo para tu manu khan church members khan ke janibo karne aru tai khan ke bhal pora na hi hello korile moi khan laga mota khan karne bi bhal aru above that you will get to know people. Apni manu khan ke janibo paribo, tai khan ke kiba pratna lagi ase ne ki koi kene apni hudi dile tai khan bi bhal pabo. So this is one of the qualities that I think every pastor's wife should cultivate. Aru moi age kowa nishina jodi apni introvert aru shy person ase koile eku nohoi na, it's not bad. Shy hobole nohole sorom olop hua tu etu tu bia nohoi, etu tu apni laga personality ase, hoile bi etu pora overcome koribole para tu bishi bhal ase jodi moi khan koribo parile. Kile mane Ishwar pora moi khan ke ekta fear na, bhoi laga spirit dia nai koise to na, shakti, the spirit of power na, not spirit of fear. So etu hi loi kene moi khan age jaile aru moi khan hoi ghor te thakile to besi comfort na, moi laga bi comfort zone ghor aru kitchen ase. Kitchen te thakile din bhar bi kota kam koribo pare, ghor te thakile organize korile nohole kapra khan fold koribo, nohole ene bacha khan logot TV sai thakibo, nohole ene ekta kitab loi kene ekta corner te bohi kene time spend koribo. Etu to hoi comfort zone moi khan bhal pabo, bhal laga tu etu ase. Maiki khan tu ghor tu nije laga home tu it becomes a comfort zone. Hoile bi moi laga jodi Ishwar pora apni ke mon te loga ase na, etu maiki apni pora choto ekta maiki ase, tai ke jai kene mentor koribi na, tai karne jai kene pratna koribi, nohole kunba khan couples khan ke, young couples khan ke counseling lagi ase, apni bi nije laga experience pora tai khan ke counseling dibi, nohole khali pratna hoile bi kori dibi koi kene jodi apni mon te Isor pora stir kori ase koile, only because moi shy ase, moi to ketia bi ja nai koi kene etu karne to apni na rukhibi na, nije ke etu pora comfort zone pora upor ulai dibi. Kile mane Ishwar laga calling, Ishwar laga kam karne to moi khan hodai bold hobo lage. So apni ekdam 2 din te hi ekdam bold hoi jabo eneka nohoile bi pastor laga maiki khan hua piche moi khan manu khan logot kotha koribo lage na, jai kene at least shake hand kori kene tai khan laga naam hudi kene olop conversation korile tai khan bi bhal pabo aru apni karne bi bhal. Kile mane etu pora apni laga mota laga ministry karne bi ekta support, ekta bhal ekta testimony bi hobo pare. Aru sobse upor te khali apni khan laga image bhal koribole nohoi, moi laga image bhal hobo, moi laga mota laga image bhal hobo, etu karne nohoile bi Ishwar to tai laga glory na, tai laga mahima karne moi khan ke use koribole ase. Etu karne moi nije karne na bhabi kene Ishwar laga rajya karne moi ki koribo pare na, moi ke bhoi lagile bi moi jabo, moi ke sharam ase koile bi eku nohoi, moi Ishwar laga naam te kori ase koi kene etu to koribo paribo koi kene apni khan bi try koribi. Aru especially maiki hua karne maiki khan logot jai kene kotha korile bi kiman bhal na. Aru kile mane etu hi moi khan laga ekta calling, eku dangor koribo naparile at least ekjon ekjon ke jai kene tai khan keneka ase, ki hua ase koi kene aru pratna kori dibo parile Etu bi ekta ministry, etu bi ekta moi khan karne ekta sewakai, moi khan laga ekta contribution na, Ishwar laga rajya karne etu bi apni khan ke koi dibole mon ase.